Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Tini yo betha khakchang ma tong ha, bo Tuiyapara wo tini Haduma YBA region ni bsing dei khe bo meeting rimo wo. Akhe tini yo bo meeting yo tma tma kautma no tui ye, nrao kma kma agenda no tui ye salai ha, abo ni kautma wo thaiha thainoi nrao sa khnari mai khe ham nai. Taoh wo aini mung khe Kaijoram Reang hing ou, Assam state ni keha YBA ni vice president. Ong khe tini yo bo Bru Hills, Jenpara Haduma ni YBA region committee khasnamlaimo, chung tini yo choung snamlai ye, tini yo committee body rao pho no snam ye chounglai ha. Are ong khe tini yo abo chung chounglaimo wo agenda ketham kebroi tong ou, abo agenda keha ma khe chini Bru boro wo Assam wo bo Haduma chini region bsing yo mosoma uaingjoi rao no tini yo ha nouh phamo kautma rao ni chung tini yo keha ma wo chounglai ou. Kenoima khebu tini yo Kolalian ni Sibrai Tito chini purbe phuh wo adi yo chini Maharaja bung snam ye khuinangmo abo, taoh wo Tito stan khe, abo ni nouh mondir ktar khe ye chung tini tanglai ha. Abo no opening khe naima panda wo khe pho chung agenda kenoima wo chounglai phi ou. Kethamma wo khe chini bo Haduma keba Assam chini Haduma region YBA khasnamlaimo, aboro ni bsing yo chung chounglai phi ou. Are ong khe chung tini yo uaingsouhlai ye chung chounglaimo ni bsing yo chini president Chomendro Reang, uchih ha chini president cham, tini yo bung taoh wo president uchih ha maiphi ha, bini tuidulmo bsing yo khe ye kaham khe ye bosi tham lai thanngmo ni bsing yo pho chung khakhom mai ye tongba ye chung bini sahka wo khakchang ye no uchih ha khakhuih ye chung songsnamlai phi ha. Abo dei khe committee body kaham khe chung tini yo snamlaipai ye chini bo Bru Hills Zionpara region chung tini yo khalai phi ha. Are ong khe tini yo abo pai khe ara akhuma rao ba panda wo pho chung chounglai ye tini yo kaham khe ye tini ni meeting wo chung tini yo kau baha lam baha khe chung chounglai ye khaka ye tini ni kaukma le boro no chung tini yo cholai ye pailai ha. Ang khe ata nung pho Bru People's Forum Assam ni keha mthoh mma ongmo dei yo, aro ni president ongmo dei yo tini ye je meeting ongmo ni kaukma wo thaiha thainoi sa khnari ni khaphang choungmo tong khe, sa khnari mai khe khakchang ye ma tong nai. Khakchang ha, tini bani bukchang din ni buktongmo, Apa Sibrai bai amo Hangrai ni mung bai khe ye chung tini yo bung no uaingsouh ye, bini srobo kaham maimo bai chung tini yo bo Haduma hatheh ni Bru bazar thoh rao no snam ye tre waiha song snam le naima hing ye chung tini yo ma chouhlai ou. Keha ma agenda wo khe, tre keha agenda ma wo sing khe, chung boro wo ha nouh pha ye being ni bsa boing boing rao no, kungklau rao no jate jatma khe chung keha no sungchuh ya mani, houhgra kaham rao bai kau da dola ya mani, je jam choungmo dei khe phaimo ni sahka wo chung kautma, kauthe chung chari ye ma salai ou. Khe bo dei khe ong tong sing khe chung phainai buskang muhlo ha wo chini jati yo haphai ha state thanai. Are ong ba ye, je dei khe pho, chung kching chung no sakching saoh wo le chung phalai mai nai, bini no le chung phamai ya ong nai. Hingmo ma, tini yo ni rai salaimo ya, bo ksung ksung pri pri hing dei ake phuh nching yo se, bini bsa no le chung ne ha le phamai ya. Are khe khasalai phimo se. Abo ain no tre waiha uchih tui snam phi ye, joto pho khaphang ping le naima. Are hing ye chung ma sakhouhlaimo kautma. Bodei khe se ong tong khe, chini bo nung chá ye jate jatma boing, boing chini siya rung ya ada khe, bono sli bai le khe para ni brom rao pho, bini mkoih ni buskang rao pho chung lachi kri nuhmaimo rao pho tongmai ou. Aro tong bono pho taoh sitsa chung janja ni brom no rakhao ye chung nunglai mai khe ham ano. Are hingmo takhu sormai takhu sari rao no pho chung makchaih phi mi. Hing khe je abo haphaih, tani ye je haphaih no maya ong ya ye phanai rao ni sahka wo pho, phainai buskang muhla wo chung kalam ma se lai nai. Jodi yo brao khaphang pherao ye joto ni sahka wo, ang pho keha bo para liya, joto takhu mkhu jati masa kolbongso rao bai droh ye tongnai nang se, are ye bung khaphang si phai ye jodi se, kose mi ong se le kau kri nai, are ha sing khe chung jati manang wo pho no, bini sahka wo jati droh nai panda wo haba ma la nai, are ye chung kau kotha lai ou. Are ong ye brao no pho kau makchaih ou, joto takhu mkhu jati masa kolbongso rao no pho. Sudu bo Haduma hatheh ni kau ya, chini Bru para boing boing ye tongnai rao pho, abo dei khe bini bsa rao bai jate jatma khe, chung khasi yangmo bai chini ha rao no phakcheh ye chung haphaih state ri tongmo joto rao no pho bodei khe kaukma ma sa ou, jati ni sahka wo bodei khe kalom chung ma la nai, aro mo nrao brao joto pho khasi sao ye janja ni haphaih no brao ri tongmo ni panda wo khaphang bancha nrao pho khelai di. Are hing joto no kau kchaihmo Bru People's Forum ni mung bai. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.